Oce, pnawn da. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am lwybro draw o'r stafell arall. O'n i'n gwybod fydd y symud y mugs yn gweithio. Byddwch chi gyd yn draw yn eich tro. Felly, cyn bod ni'n dechrau ar drafodion y gynhadledd yn iawn, yn amlwg, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod draw, ond mae yna cwpl bach o gyhoeddiadau falle ar y dechrau cyn bod ni yn dechrau go iawn ar y gynhadledd. Byddwch chi gyd wedi dod hibo'r ddesg cofrestru o'r ffordd mewn, gobeithio bod pawb wedi cofrestru. Os lwyddwch chi sleidio hibo i ffio'n rhyw ffordd neu gilydd, newch yn siŵr bod chi wedi nodi bod chi yn bresennol. Tai bach, dyma'r cyhoeddiadau pwysig nawr wrth gwrs, os nad ych chi wedi gweld nhw a bod chi yn desperate eisiau mynd, mae tai bach yn abl a tai bach y merched ar hyd y coridor yn fan hyn, ar ben y grisiau. Mae rhai'r bechgyn lawr llawr, felly lawr un set o risiau, maen nhw fyny. Os bydd yna larwm tân, a dyn ni ddim yn disgwyl larwm tân, mae yna allanfa dan just bynco, felly dyna siwr byddwn ni'n gadael y stafell. Falle welwch chi bod Nadine byti lle fyna gyda'i chamera yn tynnu lluniau. Felly dim ond er mwyn dangos yr holl bwrlwm a'r cyffro sydd yn y gynhadledd mae'r pnawn yma. Dim byd mwy na, dim cadw llygad arnoch chi na dim byd fel ni. Os ych chi'n swyl a bod chi ddim eisiau bod mewn unrhyw luniau, jyst rhowch gwybod yn y dyn a newn ni dyn i chi mas. A ni hefyd yn falch iawn i gael Elin Rhys o gwmni Telescope gyda ni fan hyn bore yma hefyd, yn ei pnawn yma hefyd. Mae Elin yn cynhyrchu rhaglen y fori newydd ar ran Radio Cymru. Felly mi fydd Elin yn recordo peth o'r cyflwyniadau pnawn yma, arbenigo mewn darlledu rhaglenni ar wyddoniaeth mae Elin yn neud, a ni wedi bod yn cydweithio ar sawl blwyddyn y Coleg a Telescope. Felly yn falch iawn bod ti'n gallu bod gyda ni pnawn yma. Mae Elin wedi bod yn cynhyrchu cyfres ar Cymraeg hefyd yn ddiweddar, felly ti eisiau dod ymlaen i sôn ychydig am hynny hefyd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, yn bleser bod yma. Diolch yn fawr iawn i chi am ganiatáu i fi ddod. Dwi'n wir yn edrych ymlaen i glywed yr siaradwyr, yn fawr iawn. Ond ie, i'r rhai ohonoch chi sydd yn hoffi ffiseg neu hanes, mae yna ddwy raglen ar S4C ar hyn o bryd o'r enw Gronin Gobaith. Maen nhw mlaen 9 o'r gloch, ond chi wedi colli un o sgwrs, ond wrth gwrs mae ar gael am BBC iPlayer a S4C Click. A dwi'n falch iawn ohonyn nhw am un rheswm, sef bod nhw'n dathlu y Cymru, pobl fel chi, sydd wedi llwyddo ym maes gwyddoniaeth ac sydd wedi mynd i weithio mewn lle mor anhygoel o ddifyr a CERN yn Geneva. A dwi'n gwybod faint ohonoch chi sy'n gyfarwydd â'r lle, a mae'n yr arbrawf mwyaf yn y byd, ac mae yna Gymru nid yn unig wedi helpu i adeiladu yr arbrawf, ond yn gweithio yna nawr ar lefel uchel iawn, ac wedi reit o'r cychwyn bron y lle, ac mae fe, dwi'n meddwl, yn beth da i ddathlu bod y Cymru yn cyrraedd yr uchel fannau yma. So os gewch chi gyfle, mae lot o bobl o Cynhadledd hyn o bosib, Dewi, fi ddim yn edrych yn y tîm, ond mae da ni lawer o bobl fel Dewi sydd wedi fy nghefnogi fi ers blynyddoedd ac Eleri yn fyna. Maen nhw wedi wastad cefnogi'r rhaglenni. A welwch chi fan hyn, maen nhw'n cefnogi chi nawr. Dwi'n ddiolchgar iawn iddyn nhw am eu cefnogaeth, a fi'n gwybod byddwch chi hefyd maes o law. Ond maen nhw yn gwylio fy rhaglenni, ond beth licsen ni yn fwy na dim yw bod pobl ifanc yn gwneud. Achos fi'n credu bod y gwyddonwyr yma yn ysbrydoledig, a falle yn bobl byddwch chi yn dymuno i hefelychu rhyw ddwrnod. Felly, os newch chi wylio,
Rhowch wybod i fi beth ych chi'n meddwl. Trwy'r coleg, os ydych chi'n moyn, bydde fe'n hyfryd i wybod. Felly, diolch yn fawr iawn i chi, a gobeithio bod dim ots da chi bod fi'n wpo meicroffon yn eich wynebau chi ar y diwedd. Bydde hynny'n hyfryd. Mae'r rhaglen yn mynd mas yn mis Awst, dwi'n meddwl. Neu mis Medi, wi ddim cweit yn siŵr to. Ond dwi'n credu bod e'n bwysig dangos pwysigrwydd y gynhadledd hon a papurau yn wedi gyda'i gwyddonol sydd yn cael ei rhoi heddi. Felly dyna ni. Ydy hynna'n oce, sir? Diolch yn fawr iawn, Elin. Bosib a fi bant y bach o tangent nawr yn digwydd bod, mae un o fyfyrwyr y coleg gynt, nath PhD gyda ni cwbl o flynyddoedd nôl, Hywel, Prifysgol Abertawe. Ie, fi'n nabod Hywel. Na fe, felly... Dwi e ddim gyda sy'n yn rhagor. Na, di. Ond mae e wedi bod ar y bwrdd i newydd. Ie, na, wad y teg. Felly, dangos i chi ble mae'r cynllun ysgoliaethau ymchwil yn gallu mynd â chi. Felly, na, oedd Hywel yn i'r ymchwil diddorol iawn, a ni fi oedd y person diwetha gyda gwedi ddeall i destun ond oedd yn ymwneud gyda gwrth fater a oedd e'n hynod o ddiddorol i gwedi gwir. Felly, edrych mlaen i glywed gwaith nifer o bobl eraill, nid jyst heddi ond fori hefyd ac yn y blynyddoedd i ddod. Iawn, fi'n credu dyna ni o ran y materion cadw tîm. Mi fydd y sesiynau wrth gwrs yn cael ei recordio, felly mi fyddan nhw yn ymddangos ar borth y coleg yn nes mlaen, felly mi o'n i wedi gobeithio gallu darlledu ar channel YouTube y coleg prawn yma. Dwi'n siŵr pyn o bod hwnna'n mynd i fod yn bosib. Mae yn bosib, diolch fawr iawn ti Manon. A diolch i Isaac hefyd am helpu gweithio hwnna i gyd mas. A dyna ni fi'n credu o ran y materion cadw tŷ. Felly, newn ni ddechrau gyda'r gynhadledd go iawn nawr de. Felly, diolch fawr iawn i chi gyd am ddod a chroeso i chi gyd i gynhadledd blynyddol y coleg, felly 2025. Ac oherwydd bod gymaint o arlwy gyda ni ar eich cyfer chi, eleni, i ni wedi penderfynu ymestyn y gynhadledd dros diwrnod a hanner. A mi fydd na 4 sesiwn o bapurau ymchwil gyda ni yn ystod y deudydd nesaf, a sesiwn posteri hefyd yn ymdrin gyda phob math o destunau, phob math o bynciau. Mi fydd y sesiwn bapurau cynta yn dechrau pnawn yma, a fyddwch chi'n gweld mae rhaglen o destunau gwyddonol sydd gyda ni ar gyfer y pnawn dydd Iau. Fel mae'n digwydd, mae 2 o'n cyflwynwyr ni wedi troi lan. Diolch yn fawr iawn i chi. Gan gynnwys un o'r cyflwynwyr sydd wedi dod bob cam o'r iseldiroedd. Mae un o'n cyflwynwyr ni ar fi'n cyrraedd, gobeithio. Fydd e wedi cyrraedd cyn diwedd y pnawn, ond ni'n mynd i newid ychydig bach ar drefn y pnawn. Felly byddwn ni'n dechrau, fi credu gyda ti Ieuan, gyda Elin gynta, a wedyn Ieuan, a wedyn fydd Oliver gyda ni'n drydydd. Felly, edrych mlaen i glywed y papurau. I ni hefyd yn ddiolchgar iawn i Dr Tudur Davies am ymuno gyda ni pnawn yma i gydeirio sesiwn cynta. Na i ddim honni am eiliad bod fi'n gymwys i fod yn cadeirio sesiwn ar papurau gwyddonol, ond yn sicr mae Tudur yn. Mae Tudur yn ddilithydd yn yr adran mathemateg fan hyn ym Mhrifysgol Aberystwyth ac yn un o ddilithwyr cysylltiol y Coleg Cymraeg. Felly, diolch fawr iawn ti Tudur am gytuno i gydeirio'r sesiwn cynta. A na i disglwyddo'r ywenau i ti. Diolch. Diolch yn fawr, Dylan. Mae'n bleser gyda i gadeirio'r sesiwn gwyddonol. Mae gennym ni o leia 2 bapur diddorol i glywed mwy amdano pnawn yma, gobeithio 3. Felly, gyda chi'n gychwyn, y siaradwr gyntaf ydy Elin Williams o Ysgol Mathemateg Prifysgol Caerdydd. Elin efo ar ail flwyddyn i'ch cwrs PhD, efo chefndir mewn ymchwil gweithredadol a ystadegau gymwysol ac yn mynd i siarad am defnyddio diagramau dolen achosol i ddeall ymddygiad yfed alcohol a niweidion cysylltiol. Elin. Iawn, felly, helo bawb, fi yw Elin, fi'n fyfyrwraig yn fy ail flwyddyn ym Mhrifysgol Gaerdydd ac fi'n rhan o'r grŵp ymchwil weithrediadol yn yr Ysgol Mathemateg. Felly mae'r prosiect ymchwil yn edrych ar defnyddio dulliau mathemategol mwyn modelu arferion yfed alcohol a'r niweidion cysylltiedig. A mae'r prosiect yn cael ei oruchwylio gan Daniel Gartner, Paul Harper a Geraint Palmer.
ac i ni'n cydweithio ar y prosiect gyda Heidi Anderson, sef swyddog arweiniol camddefnyddio sylweddau Cyngor Torfaen. Felly bydd y cyflwyniad heddi yn ffocysu ar un elfen o'r prosiect, sef defnyddio diagramau dolen achosol i ddeall ymddygiadau yfed alcohol ar newidion cysylltiedig. Felly dyma'r math o erthyglau i ni'n gweld yn y newyddion ar hyn o bryd. Mae yna sôn bod yna newid wedi bod i arferion yfed alcohol yn ystod y pandemig, ac ni nawr yn gweld canlyniadau'r newid yma. Felly mae'r swyddfa ystadegau gwladol yn adrodd nifer y marwolaethau alcohol benodol bob blwyddyn yn y Deyrnas Unedig, ac bod nifer y marwolaethau wedi bod yn cynyddu ers blynyddoedd, mae'n ymddangos fel bod y pandemig wedi cynyddu'r cyfradd yma. Mae'r prosiect yn cael ei ariannu gan Fwrdd Cynllunio Ardal Gwent. Cafodd byrddau cynllunio ardal ei sefydlu nôl yn 2010 fel rhan o strategaeth camddefnyddio sylweddau Llywodraeth Cymru. Maen nhw wedi cael ei sefydlu yn rhanbarthol ar draws Gymru a bwriad nhw yw i wella cydweithio wrth ddarparu gwasanaethau camddefnyddio sylweddau. Felly mae'r prosiect yn ffocysu ar un ardal yn benodol, ni'n ffocysu ar Gwent sydd yn dod o dan Bwrdd Iechyd yn Eirin Bevan, a mae rhanbarth yn cynnwys 5 awdurdod lleol, sef Blaenau Gwent, Caerffili, Casnewydd, Sir Fynwy a Torfaen. Felly, amcan y prosiect yw i adeiladu model mathemategol mwyn darparu gwell dealltwriaeth o'r pwysau mae yfed alcohol ar newidion cysylltiedig yn rhoi ar wasanaethau ofal iechyd, gofal cymdeithasol a throsedd yng Ngwent. Felly mae yfed alcohol yn ffactor risg ar gyfer nifer o newidion. Yn hermau gofal iechyd, mae yfed alcohol yn gallu cynyddu cyfraddau canser, stroke a cirrhosis yr afu. Wedyn, yn hermau gofal cymdeithasol, mae bach yn anoddach i wybod beth sy'n dod o dan y label yma, oherwydd does na ddim diffiniad cyffredinol o ofal cymdeithasol. Mae rhywbeth sy'n rili'n cael ei deilwra i anghenion bob rhanbarth neu i bob wlad, a mae'n rhywbeth sy'n parhau i ddatblygu mwyn mynd ati i ddatrys yr anghenion presennol. Ond yn ystod y prosiect, ni'n cymryd gofal cymdeithasol i ystyried pethau fel iechyd meddwl, problemau cartrefi a digartrefedd. A wedyn mae'r trosedd yn ystyried pethau fel ymddygiadau ymosodol a gyrru o dan ddylanwad alcohol. Yn ystod y prosiect, o'n i hefyd eisiau cynnal adolygiad llenyddiaeth. Byddai ddim yn mynd mewn i'r adolygiad llenyddiaeth mewn lot o fanylder, ond byddai yn sôn am rai o'r canlyniadau trwy'r cyflwyniad mwyn darparu bach o gymhelliant i'r dulliau ni'n defnyddio. A o'n i hefyd eisiau defnyddio dull modelu system gyfan sy'n golygu bod ni eisiau ystyried sut mae gofal iechyd, gofal cymdeithasol a trosedd i gyd yn cydweithio gyda'i gilydd pan bod arferion yfed alcohol yn digwydd yn hytrach na ystyried pob gwasanaeth yn unigol. Felly oedd hwn yn un o'r pethau wnaethon ni edrych ar yn yr adolygiad llenyddiaeth, ac oedd yna 182 o bapurau fi'n credu yn yr adolygiad, a dim ond un o'r papurau yma nath ystyried y 3 system, a fe'n bapur cafodd ei gyhoeddi nôl yn 1998, felly dyw'r persbectif modelu system gyfan yma ddim rili'n rhywbeth sydd wedi cael ei gyflawni yn y llenyddiaeth. Felly, falle bod chi'n cwestiynu beth yw model mathemategol. Maen nhw'n gallu cael ei ystyried fel fersiwn mathemategol o ryw sefyllfa yn y byd go iawn. Maen nhw'n cael ei defnyddio mwyn deall, dadansoddi a ragfynegu ryw sefyllfa neu ryw system. Mae modelau yn cael ei defnyddio mwyn rhagweld y tywydd, mwyn deall sut mae clefydau'n lledaenu, mwyn deall sut mae injan car yn gweithio, gymaint o wahanol feysydd. Felly, gallwn ni gymharu model mathemategol gyda rysait. Mae gyda ni rysait sy'n gweithio ni sut i gwgan cacen. Ni'n gwybod y camau sy'n eisiau cymryd, ond ni eisiau gwybod beth fydd yn digwydd i'r gacen os i ni'n newid y faint o siwgr ni'n rhoi ynddo fe. Felly, yn lle gorfod coginio sawl cacen i weld beth fydd yn newid, gallwn ni roi'r y wybodaeth yma mewn i rysait neu mewn i model mathemategol, rhedeg y model, a wedyn gallwn ni gael canlyniadau allan ohono fe. Felly, ni'n gallu gweld sut bydd
y manylion yma yn newid system heb gorfod newid y system yn y byd go iawn. Felly, y resymau pam ni'n defnyddio modelau yw mae fe'n ffordd rhad ac yn ffordd diogel mwyn arbrofi, a mae'r byd yn gymleth. Mae angen i ni adeiladu model mwyn deall beth sydd yn digwydd. Felly, nes symud mlaen nawr i roi bach o gefndir i arferion yfed alcohol yng Ngwent. Felly, beth sydd gyda fi ar y slaid yma yw map sy'n dangos nifer y derbyniadau i'r ysbyty sy'n gallu cael eu priodoli i alcohol. Mae hwn yn ddata sy'n cael ei gyhoeddi gan Iechyd a Gofal Digidol Cymru. Felly, Gwent yw'r ardal sydd yn y Cylch Coch, a fel gallwch chi weld, mae 4 o'r awdurdodau lleol gyda'r nifer uchaf o dderbyniadau ar draws Gymru gyfan, sy'n awgrymu ni bod yr ardal yma yn un o bryder. Ond wedyn yn ddiddorol, mae'r awdurdod lleol arall, sef Sir Fynwy, yn y bedwaredd categori. Felly, hyd yn oed jyst yn yr un rhanbarth yma yng Nghymru, dyw'r sefyllfa ddim yr un peth. Felly, mae eisiau ni edrych mewn i beth yw'r ffactorau sydd tu ôl i'r angosondeb yma. Felly, rhywbeth sydd gyda ni fan hyn yw'r paradox alcohol. Mae hwn yn gysyniad sy'n cael ei gydnabod ledled y byd, lle mae'r ardaloedd o statws economaidd gymdeithasol uwch yn yfed mwy o alcohol, ond yn dioddef llai o neweidion sy'n gysylltiedig gydag alcohol, tra bod yr ardaloedd o statws economaidd gymdeithasol is yn yfed llai o alcohol, ond yn dioddef mwy o neweidion sy'n gysylltiedig gydag alcohol. Felly mae hwn yn awgrymu ni bod yna rhyw ffactorau yn ychwanegol i alcohol sy'n arwain at y neweidion yma. Felly, jyst i ddangos i chi bod y paradox yn bodoli yng Ngwent, gallwn ni ddefnyddio amddifadedd fel mesur o statws economaidd gymdeithasol. Felly, yna beth sydd ar y map gyntaf. A wedyn, y map yn y canol, mae hwn yn dangos canran y boblogaeth yn yr awdurdod lleol sy'n yfed ar lefelau peryglus. A wedyn, mae'r trydydd map yw mesur o neweidion, sef nifer y derbyniadau i'r ysbyty. Felly, fel chi'n gallu gweld, mae'r ardaloedd sydd â mwy am ddifadedd gyda canran is yn yfed ar lefelau peryglus, a wedyn yn dioddau mwy o neweidion. Felly, nes ymwneud mlaen nawr, dwi eisiau siarad yn fras am yr adolygu'r llenyddiaeth. Wnaethon ni gynnal adolygu'r llenyddiaeth oherwydd hyd eithaf fy ngwybodaeth i, does na ddim adolygiad llenyddiaeth ar y defnydd o ddulliau ymchwil weithrediadol i fodelu arferion yfed alcohol. Mae yna rai bapurau sy'n edrych ar defnydd o ryw ddull penodol, ond does na ddim un sy'n rhoi'r trysoleg cyffredinol yma. A ni'n meddwl bod hwn yn bwysig oherwydd yn debygol bod rai dulliau yn fwy addas i fodelu poblogaeth benodol. Enghraifft, ni'n gwybod bod rwydweithiau cymdeithasol yn chwarae rôl gryf mewn poblogaeth bobl yn ei arddegau. A mae hefyd yn bosib bod rai dulliau yn fwy addas i fodeulu'r yfed alcohol o gymharu gyda'r neweidion. A fel nes i sôn, o'n i hefyd eisiau gweld os oedd y persbectif modelu system gyfan yma wedi cael ei ddefnyddio. Felly, na i ddim siarad am yr holl ganfyddiadau, ond na i siarad am yw'r dull cafodd ei ddefnyddio. Felly, dulliau, graffiau a rwydweithiau sydd wedi cael ei defnyddio yn fwy aml, a mae'r modelau yma yn edrych fel y diagram ar ochr dde y slaid. Mae'r un yn cael ei defnyddio mwyn deall sut mae arferion alcohol yn cael eu trosglwyddo trwy rwydweithiau, a hefyd sut mae rwydweithiau yn cael eu sefydlu o amgylch arferion yfed alcohol. Dulliau arall sydd wedi cael ei ddefnyddio lot yw dulliau efelychiad. Mae'r un yn modelau sy'n cael ei rhedeg dros amser fel arfer ar gyfrifiadur, mwyn cynnyrchu canlyniadau a deall sut mae system yn gweithio dros amser. Felly mae'r enghraifft ar y slaid yn dangos y defnydd o adnoddau a amserau aros dros amser. A wedyn mae dulliau modelu stocastig yn ffocysu ar yr elfen o randomness neu ansicrwydd elfennau ni yn gweld mewn sefyllfaoedd yn y byd go iawn. Felly, fel nes i sôn, dyw'r dull modelu persbectif system gyfan yma heb rili cael ei ddefnyddio. Felly, yna ble ni wedi penderfynu ffocysu yn sylw ni, a felly mae angen dull ychwanegol i rai hyn mwyn gallu cyflawni hyn.
Felly wnaethon ni benderfynu defnyddio diagram dolen achosol. Mae'r diagram yma, maen nhw'n diagramau gweledol, a maen nhw'n arbennig mwyn datgelu adborth i ni'n credu i fod yn achosi problem o fewn rhyw system. Felly mae diagramau dolen achosol wedi cael eu gwneud i fyny o newidynau ac ni'n defnyddio saethau mwyn cysylltu'r newidynau gyda'i gilydd, gan ddefnyddio symbolau adio a tynnu mwyn disgrifio'r fath o berthynas rhwng y newidynau. Mae'n bwysig i nodi bod y saethau yn cynrychioli perthynas achosol a nid cydberthyniad rhwng dou newidyn. Felly, gallwn ni gael dou fath o gyswllt o fewn diagram dolen achosol. Yn gyntaf, mae dyn ni cyswllt positif, sef pan mae newid mewn un newidyn yn achosi newid yn yr un cyfeiriad i newidyn arall. A mae hwn yn cael ei dynodi gyda arwydd adio. Felly, enghraifft, os byddwn ni'n cynyddu'r cyfradd geni, bydd hwn yn arwain at cynyddu maint y boblogaeth, neu os byddwn ni'n lleihau'r cyfradd geni, bydd hwn yn lleihau'r boblogaeth. Felly mae'r newid yn yr un cyfeiriad bob tro. A wedyn, yr ail fath o gyswllt yw cyswllt negatif, sef pan bydd newid mewn un newidyn yn achosi newid yn y cyfeiriad arall i newidyn arall. Enghraifft, os ni'n cynyddu'r cyfradd marwolaeth, bydd maint y boblogaeth yn lleihau, ond os byddwn ni'n lleihau'r gyfradd marwolaeth, bydd maint y boblogaeth yn cynyddu, felly mae'r newid yn y cyfeiriad gwahanol. Yr elfen arall sydd i diagramau dolen achosol yw mecanweithiau adborth, a mae yna dou fath o rein hefyd. Felly'n gyntaf, mae gyda ni dolen atgyfnerthu sy'n arwain at gynyddu'r effaith wreiddiol. Felly, os ni'n cynyddu nifer y genedigaethau, bydd maint y boblogaeth yn cynyddu, ac wrth i maint y boblogaeth i gynyddu, bydd nifer y genedigaethau yn cynyddu eto, a mae'r effaith hyn yn parhau i gynyddu ac i gynyddu. A wedyn ni'n cael canlyniadau fel y graff ar y dde, lle mae maint y boblogaeth yn cynyddu'n exponentially dros amser. A wedyn yr ail fath o fecanwaith yw dolen gydbwyso sydd yn gwrthsefyll yr effaith wreiddiol. Felly, os byddwn ni yn cynyddu maint y boblogaeth i ddechrau, bydd hwn yn arwain at gynyddu nifer y marwolaethau fewn y boblogaeth, a wedyn wrth i nifer y marwolaethau gynyddu, bydd maint y boblogaeth yn lleihau. Felly mae hwn yn gwrthsefyll yr effaith wreiddiol yna o gynyddu maint y boblogaeth. Mae hwn yn arwain at ganlyniadau fel ar y graff, lle mae maint y boblogaeth yn cynyddu i ddechrau, ond wedyn yn lefelu off. Felly gall hwn i gyd gael ei ddisgrifio mewn un diagram dolen achosol, y dou fath o gyswllt a'r dou fath o adborth. Felly mae'r enghraifft ar y slaid yn enghraifft o fodel predator-prey. Felly ni'n gallu gweld o'r model hyn sut mae y maint y ddou boblogaeth yn effeithio ar ei gilydd, a sut mae'r ddou boblogaeth yn rhyngweithio gyda'i gilydd hefyd. A wedyn, os ni'n rhedeg model o'r fath hyn, gallwn ni gael canlyniadau fel hyn, lle mae maint boblogaeth yn osgiladu dros amser. So mae'n cynyddu i ddechrau ac yn lleihau, a wedyn cynyddu eto ac yn lleihau. Felly, dyma enghraifft o diagram dolen achosol o fewn y llynyddiaeth alcohol. Dyma'r un mwyaf cynhwysfawr i fi ddod ar ei drawsau. Felly, dwi'n gwneud hwn yn gliriach, gallwn ni grwpio'r diagram mewn i'r elfennau yfed alcohol. Mae gyda ni'r gost a'r economi, argaeledd alcohol, y newidion, a wedyn mae rai ymyriadau yn cael ei ychwanegu mewn i'r model hefyd. Felly mae'r model yma yn mynd mewn i lot o fanylder yn hermau'r gost a'r economi, ond llai yn hermau'r yfed. Dwi ddim rili'n glir beth yw'r ffactorau sy'n effeithio ar lefelau yfed, a does yna ddim lot o wybodaeth yn hermau'r newidion chwaith. Maen nhw ond rili'n cael ei ystyried yn hermau costau iechyd a costau i'r heddlu. Felly, wnaethon ni benderfynu i adeiladu ar y model yma, ac hefyd i gynnwys rhai o'r ffactorau sydd ar goll fel yr elfen gofal cymdeithasol. Felly, eithon ni mlaen i adeiladu ar y model yma gan ddefnyddio dulliau adeiladu model mewn grŵp, dulliau sydd wedi cael eu selio ar gynnwys y cleient yn y broses o adeiladu model. Felly mae yna dou brif ffordd i fynd ati i wneud hyn. Gallwn ni ddechrau gyda model rhagarweiniol fel yr un ar y slaid blaenorol ac adeiladu ar hwnna,
neu gallwn ni ddechrau gyda cynfas gwag. Ond mae modelwyr fel arfer yn dechrau gyda model rhagarweiniol, yn bennaf achos bod fe'n ffordd o arbed amser, sydd yn ffactor hanfodol pan ych chi'n trial cynnwys cleiant yn y broses gyda chi i wneud y mwyaf o'r amser yna. A mae Scriptopedia yn adnodd sy'n cael ei argymell lot yn y llenyddiaeth. Adnodd ar-lein yw sydd yn darparu gwahanol sgriptiau a gwahanol gweithgareddau mwyn helpu siapio'r broses. Felly wnaethon ni selio'r broses arno. Felly wnaethon ni gynnal gweithdi gyda partneriaid a diddordeb proffesiynol yn y brosiect mwyn cael gymaint o bobl ac o'n i'n gallu mewn un stafell, mewn un tro mwyn deall sut oedd y gwasanaethau i gyd yn gweithio gyda'i gilydd. Felly wnaethon ni gynnwys aelodau o'r bwrdd cynllunio ardal, aelodau yn gweithio i'r gwasanaethau cam ddefnyddio sylweddau yn y rhanbarth ac hefyd aelodau o Iechyd Cyhoeddus Cymru. Yn anffodus, wnaethon ni ddim llwyddo cael unrhyw un o'r elfen trosedd. Natur prosiect fel hyn yw trial rhyngweithio gyda bobl, ond mae hwnna'n rhywbeth ni'n mynd i ffeindio ffordd arall o ychwanegu mewn i'r model yn y dyfodol. Ond wnaethon ni selio'r gweithdi ar 2 gwestiwn yn bennaf. Yn gyntaf, beth yw'r newidynau sydd yn effeithio ar brosesau a chanlyniadau'r system alcohol? Lle bwriad y cwestiwn yma oedd i ddeall pa wasanaethau sydd yn cael ei effeithio o fewn y system. Ac yn yr ail gwestiwn oedd beth yw'r dylanwadau allanol. Lle bwriad y cwestiwn yma oedd i ddeall y ffactorau sydd yn effeithio ar lefelau yfed alcohol, beth sy'n cynyddu ac yn lleihau lefelau, a hefyd beth yw'r ffactorau sydd yn effeithio ar y berthynas rhwng yfed alcohol a'r newidion cysylltiedig. Felly wnaethon ni ddilyn yr agenda fel sy'n ar ochr dde y sleid. Wnaethon ni ddechrau trwy roi cyflwyniad i'r aelodau yn rhan o'r gweithdi i'r math hyn o ddulliau, fel bod nhw'n deall byddwn ni'n trio cael mas o'r gweithdi a hefyd sut o'n ni'n bwriadu defnyddio'r model yn y dyfodol. A wedyn wnaethon ni jyst cynnal trafodaethau o amgylch y 2 gwestiwn yma. Felly mae canfyddiadau'r gweithdi wedi cael ei crynhoi yn y diagram yma. Fi'n ymwybodol bod hwn siŵr o fod yn amhosib i ddarllen, ond bwriad dangos hwn yw i ddangos pa mor gymleth yw'r system alcohol. Felly be wnaethon ni wneud oedd mae'r newidynau o'r model rhagarweiniol mewn ffont D, a mae'r newidynau wnaethon ni ychwanegu ar ôl y gweithdi mewn ffont coch. A gallwn ni grwpio hwn yn debyg fel wnaethon ni gyda'r model rhagarweiniol, felly dyna'r elfen cost a'r economi, felly wnaethon ni ddim ychwanegu llawer i'r elfen na. O wedyn, wnaethon ni ychwanegu lot yn hermau'r yfed alcohol a'r newidion. Wnaethon ni rannu'r elfen yfed mewn i y ffactorau sy'n effeithio yfed o dan 18 a dros 18. A wedyn wnaethon ni ychwanegu lot yn hermau'r newidion, a mae hwn wedi cael ei grwpio mewn i'r iechyd, trosedd a gofal cymdeithasol. Felly wnaethon ni lwyddo i ychwanegu lot o fanylder mewn i'r elfennau yfed a'r elfennau newidion, felly oedd y gweithdi yn lwyddiant. Felly, beth sy'n newydd am y gwaith yma yw'r elfen perspektif modelu system gyfan. Dyna le ni wedi ffocysu yn sylw ni. Y camau nesaf bydd i feintioli'r diagram dolen achosol gan ddefnyddio ffynonellau data addas a ffynonellau data ni'n gallu cael mynediad iddyn nhw. Ac elfen arall sydd wedi cael ei pwysleisio yn y llenyddiaeth i fod yn bwysig yw'r rhwydweithau cymdeithasol, felly mae hwnna'n elfen arall ni'n gobeithio ychwanegu mewn i'r model yn y pen draw. Felly, diolch am eich sylw chi a fi'n hapus i ateb unrhyw gwestiynau. Diolch yn fawr, Elin. Oes yna gwestiwn? Edrych chi fel iddo i redeg y model yma ar gyfrifiadur? So, byddwn ni'n gweithio arno fe ar hyn o bryd. So, ni'n troi'r model mewn i rhywbeth sy'n cael ei galw'n model stock and flow. So, byddwn ni'n gweithio ar hyn o bryd. Beth sydd bach yn anodd yw cael y data i roi mewn i'r model. So, mae'n debygol bydd rhaid i ni ffocysu ar y newidynau
pwysica mas o'r diagram dolwen achosol ffocysu ar cael data iddyn nhw, mae'n siŵr fod yn mynd i fod yn amhosib i gael data ar gyfer y model gyfan. Pa fath o ddata sydd ar gael? Mae'r data sydd ar gael fel arfer mewn fformat fel summary statistics. Mae'n anodd i gael mynediad i data fel ar lefel unigol, ond mae'r data yna fel arfer yn cael ei gyhoeddi yn hermau pethau fel oedran, a hefyd y lefel amddifadedd fyd. So ni'n gallu mapio hwnna wedyn ar draws i'r awdurdodau lleol. So mae yna rhyw fath o ddata ar gael. Os bod wedyn i ddefnyddio'r statistics yma i greu data synthetic, i bod yn ymwybodol wedyn data synthetic ler i summary statistics wedyn Ydy hwnna'n rhan o'r bwriad? Ydy, yes, mae hwnna'n rhywbeth fi wedi dechrau edrych yno fe yn yr wythnosau diwetha. Fel arfer, mae'r dulliau sy'n cael eu defnyddio er mwyn creu data synthetic. Mae lot yn nhw yn seiliedig ar roi rhyw data frame mewn i rhyw model a neud yn fel anonymous mewn ffordd. Sim lot o ddulliau mas yna le chi'n gallu rhoi summary statistics mewn a wedyn cynhyrchu data frame. Mae yna rhai, un neu ddoi, so ni'n arbrofi gyda gwahanol dulliau er mwyn gweld beth sy'n gallu bod mwy accurate. Oedd yn un diddorol iawn. O ran fel y niwed sy'n beth oedd yn diddorol I fi oedd chi yn edrych ar faint o bobl wedi mynd i'r ysbyty. Mewn llefydd lle mae pobl yn yfed mwy, ond mae'n ymddangos bod llai o niwed. Ydy'n bosib bod niwed yn digwydd ond jyst ddim yn ymddangos y data ynglyn â pwy sy'n cael ei pwy sy'n mynd i'r ysbyty. Mae'n bosib, ydy, mae'r paradox alcohol fel arfer yn mesur niweidion yn hermau neu marwolaethau neu derbyniadau i'r ysbyty. Felly, fi ddim yn siŵr os oes na'r unig niweidion sy'n gysylltiedig yn y paradox, fi ddim yn siŵr yw'r gwirionedd. Cwestiwn hollol gyffredinol mewn rhywbeth, os modd profi rhannau o'r model ar wahân i'r gweddill, neu os rhaid redig cwbl o gyda'i gilydd. Ydy'n ddibynnol ar bopeth, neu os modd redig darnau ohono. Mae modd redig darnau, ond achos mae bwriad y prosiect yw I gael y persbectif system gyfan yna, ni moyn trio neu'n siŵr bod rhyw elfen o'r gofal iechyd, gofal cymdeithasol a trosedd I gyd yn rhan o'r model er mwyn deall sut mae'r systemau'n rhyngweithio gyda'i gilydd. Ond mae modd gwahanu'r model felly mewn i'r gwasanaethau yna. Bydde hwnna'n falle'n prosiect arall I cael lot o fanylder yn hermau data yna. Ond ffocws y prosiect yw'r persbectif system gyfan yna. Iawn, felly gawn ni ddiolch I Elin eto. Diolch. Gret, felly'r siaradwr nesaf ydy Ieuan Robert Harry. Dyn ni'n mynd I faes ffiseg a ffiseg deunyddiau meddal. Mae Ieuan efo cefndir, yn gweithio efo emulsiynau. Mae wedi gweithio I Unilever a ddatblygu pas dannedd o wedi ddechrau. A bellach yn gwneud PhD gyda'r cwmni ag y Brifysgol Amsterdam. Felly, croeso. Diolch yn fawr am yr cyflwyniad. Mae'n falch iawn am yr cyfle I cael cyflwyno yn heddi. Fi'n gwneud PhD diwydiannol, so mas yn yr Iseldiroedd. Fi'n gweithio yn yr canolfan ymchwil bwyd sydd â Unilever draw fyna. A heddi byddai'n siarad amdano sefydlogi emulsiynau trwy defnyddio tywychwyr ac emulsysyddion. Falle fydd rhai ohonoch chi ddim yn ymwybodol o beth yw emulsiynau a chi'n gweld emulsiynau pob dydd. Mae
mayonnaise, mae caws hufen, hufen ia, margarine, menyn a llath I gyd yn enghreifftiau o emulsiynau bod ni'n gweld yn y byd bwyd, ond mae yna hefyd emulsiynau tu fas i'r byd bwyd. Felly mae moisturiser, mae eli hael a mae paint I gyd yn enghreifftiau arall o emulsiynau hefyd. Ac mae emulsion yn syml yn gwasgariad o un hylif anghymysgadwy o fewn un arall. Felly, mi'n siŵr bod pawb fan hyn yn... dylse hwnna ddim bod fa. Mi'n siŵr bod chi gyd yn wedi gweld yr fath sefyllfa ar y sgrin fan hyn, ble chi'n cymysgu olew a dŵr a dyn nhw ddim yn cymysgu, mae'r olew wastad yn mynd I suddo i'r top. A os ych chi yn cymysgu y system yna lot, chi'n cael system sy'n edrych bach fel hyn, so mae ydych chi gwasgariad o dropladu olew o fewn dŵr, neu yr gwrthwyneb, mae ydych chi dropladu dŵr o fewn system olew. A fel wedys I, chi'n gallu creu hwn trwy cymysgu gyda llawer o grym. Yr problem do hwn yw bod e'n system ansefydlog dros ben, a felly beth sy'n tueddu digwydd yw bod y dropladu yma yn tueddu I casglu a wedyn nhw'n suddo i'r top. Felly, maen nhw'n arnofio i'r top. Os chi'n gadael llath ar enghraifft, chi'n gweld bod yr rhain o hufen ar y top, a dyna beth sy'n digwydd fyna. Os mae ydych chi emulsion sy'n ansefydlog dros ben, bydd y dropladu yma wedyn yn uno, a mae'r system yn gwahanu yn hollol. Felly, rhywbeth bod yr cwsmeriad ddim moyn profi o ran ei bwyd. Mwyn sefydlogi emulsiynau, mae dau set o defnyddiau sy'n cael ei defnyddio. So, y cyntaf yw ymylsysyddion, sef moleciwlau amphiphilic, maen nhw'n hoffi dŵr a maen nhw'n hoffi olew, a mae hwn yn caniatáu nhw I glynu i'r rhyngwyneb rhwng olew a dŵr, a mae hwn yn lleihau yr tensiwn arwynebol yr dropladu, a mae'n caniatáu chi I cael dropladu lot yn llai na fyddech chi fel arall. Yn y byd bwyd, yr ymylsysyddion sy'n cael ei defnyddio fel arfer yw proteinau, felly mae'n pethau fel llath, mae casein, a wedyn mewn mayonnaise ar enghraifft chi'n defnyddio proteinau wy. Yr ail math o defnydd allwch chi defnyddio I sefydlogi emulsiynau yw tywychwyr, a beth mae rhain yn gwneud yw maen nhw'n clodi gludedd, viscosity, y rhan parhaus o'r system. So mae ydych chi dropladu a mae ydych chi rhan parhaus. A trwy codi gludedd y rhan parhaus o'r emulsion, chi'n arafu faint mae'r dropladu yma yn gallu symud tuag at ei gilydd, faint mae'r gyflym yn gallu symud I top y system neu'r gwaelod. Enghreifftiau cyffredin chi'n gweld yn y byd bwyd yw xanthan gum, carrageenan a starch. Mae'r gwaith I fi'n wneud yn canolbwyntio ar sefydlogi emulsion a trwy defnyddio gronynau yn hytrach na'r ymylsyddion traddodiadol fel y protein o'n I wedi mentiono ar y slide diwetha. A'r gronynau fi'n defnyddio yw'r microfibrillau cellulose. Felly mae rhain maen nhw'n perfformio fel tywychwyr a maen nhw'n perfformio fel ymylsysyddion hefyd. A mae'r microfibrillau yma, maen nhw'n atynnu at ei gilydd yn gryf iawn trwy bondio hydrogen a atyniad van der Waals. Mae'r microfibrillau yma, fel mae'r enw yn awgrymu, maen nhw'n hir iawn a maen nhw'n dynau dros ben ac maen nhw yn anhydal. Mae'r microfibrillau I fi wedi bod yn defnyddio yn tarddu o citrus fibre, felly yr peel o lemon neu leim neu orenna ac yn y blaen. Felly fi hefyd yn defnyddio, gyda'r microfibrillau cellulose mae fi'n defnyddio tato protein, a'r reswm am hyn yw bod mae'r protein tato yn helaeth, chi'n defnyddio, mae llwyth o tato yn cael ei tyfu ac yn cael ei bwyta pob dydd, mae fe'n di-alergenig a mae 'da fe gwerth maethol uchel, felly mae fe'n cynnwys
asidau amino essential I gyd. Felly, cyfle da I defnyddio. Felly, os chi'n cyfuno'r y dau defnydd yma, a chi'n creu emulsion gyda nhw, chi'n creu system fel chi'n gweld fan hyn. Felly, yr spheres ych chi'n gweld yw'r dropledi olew, a mae'r ein wedi cael ei gwasgaru mewn system dŵr. Mae'r sort of web coryn ych chi'n gweld, hwnna yw'r microfibrillau cellulose, a ych chi ddim yn gallu gweld y protein tato yn yr llun yma, achos mae fe'n hydawdd, ond mae fe ar wyneb y dropledi. Ac beth ni'n trial wneud gyda'r system yma yw I creu emulsiynau addasadwy. Felly, sut allwn ni addasu strwythur micro yr emulsion yma, fel bod chi'n gallu creu emulsion gyda gweadau gwahanol. Felly, rhywbeth, ar enghraifft, ar un pen byddech chi'n gallu arllwys yn hawdd fel llath, neu rhywbeth canolig fel mayonnaise, neu ar y extreme arall, rhywbeth fel caws hufen, ble mae'n dwys iawn, ond mae'n cymryd bach mwy o grym I cael I gwasgaru. A y reswm ni'n neud hynny yw trial ail creu nwyddau bod chi'n gweld yn aml gyda defnyddio wahanol fel bod nhw'n vegan a math yma pethau. Y technegau mesur I fi'n defnyddio, byddai ddim yn mewn I gormod o manylder fan hyn os oes dim da fi'r amser, ond yn cyntaf fi'n defnyddio confocal laser scanning microscopy, a mae hwn yn techneg microscopeg optegol sy'n defnyddio laser a lliwiau. Yn y llun chi'n gweld ar y slide, mae'r dropledi'n cael ei lliwio yn gwyrdd, a mae'r microfibrillau yn yr coch. Yn ail wedyn fi'n defnyddio cryo-SEM, sef chi'n defnyddio microscope electron gyda sampl sydd wedi rewi mwyn gweld y system mewn bach mwy manylder, a chi'n cael system, llun fel welswch chi ar y slide diwetha. Yn trydydd, fi'n astudio reoleg y system yma, so dyma faint mae'r sampl yn gallu llifo. Felly, allwch chi roi eich sampl mewn i'r peiriant chi'n gweld ar y top yna, rhwng yr platform gwaelod a'r system mesur ar y top, a beth sy'n digwydd yw chi'n rhoi y grym mewn i'ch sampl chi a chi'n gweld faint mae fe'n symud. Os mae fe'n symud lot, wedyn mae dy fe gludedd isel, neu fi wedi rhoi G fan hyn, neu os nag yw'n symud lot, wedyn mae ydych chi rif G uchel. Wedyn, fi hefyd yn ystyried maint o dropledi yma. Fi'n defnyddio system yn yma I mesur hwnna, yn anffodus does dim llun neu graff neu sydd dangos chi ar hyn o bryd. Ond, felly, y peth cyntaf o'n I moyn astudio o ran emulsiynau fi oedd os ych chi'n defnyddio faint cyson o'r citrus fibre neu'r microfibrillau cellulose yma gyda faint cynyddol o protein, a chi'n cadw'r faint o olew yr un faint, beth sy'n digwydd. A allwch chi gweld ar y chwith, wrth I chi defnyddio mwy a mwy o protein, mae'r rif G, mae'r gludedd yn codi. A'r reswm am hynny yw bod yr dropledi yma yn gyffredinol yn lleihau wrth I chi defnyddio mwy o protein. Felly mae'r tensiwn arwynebol yn lleihau a chi'n cael dropledi lot yn llai. Ar y top o'r graff, top o'r slide, allwch chi gweld emulsion ble does dim protein, felly emulsion wedi sefydlogi gan yr microfibrillau cellulose yn unig, ac wrth I chi defnyddio mwy o protein, chi'n cael dropledi lot yn llai, ond wrth gwrs chi'n cael lot fwy o dropledi yma. Wedyn, wrth I chi cael mwy o dropledi yn eich system, mae'r dropledi maen nhw'n taro mewn i'w gilydd lot yn fwy aml, allwch chi dychmygu falle y stafell ble mae un person sy'n gallu symud trwy'r stafell yn weddol hawdd. Os mae'r stafell yn llawn pobl, mae fe lot yn anoddach i'r pobl symud heibio'i gilydd.
sefyllfa'r dropledu ar yr emulsion, mae hwn yn arwain at rif G lot yn uchel. Lot yn uwch. Yna wedyn, hoffai ddangos emulsiynau gyda faint cynyddol o'r olew, felly mae'r faint yr microfibrillau cellulose a faint yr protein yn gyson, ond mae jyst yn cynyddu faint o'r olew i chi'n gweld. Ac felly, yn debyg i fel eglurus i ar y sleid diwetha, mae ydych chi mwy o dropledu yma, a maen nhw'n taro mewn i gilydd yn lot yn fwy aml. Ond i cynnwys o 0 lan at 20% o'r dropledu yma, achos unwaith chi'n mynd yn uwch na hynny, mae fel chi'n gweld mae'r dropledu mor agos at ei gilydd bod mae fe'n anodd i gweld lot o'r gwahaniaeth rhwng y system yma. Ond ar y llaw arall, chi'n cael dropledu sy'n cynyddu yn ei maint. Yr reswm yw hyn yw wrth i'r rif G cynyddu, mae faint mor effeithlon yw'r system torri lawr y dropledu yn lleihau. Yn cymryd rhagor o grym i cael dropledu o'r un faint. Yn diwetha wedyn, hoffwn ni siarad amdano emulsiynau gyda pH amrywiol. Yna beth i fi'n wneud gyda'r emulsiynau i fi'n paratoi nhw yn pH 6, so os nag oes unrhyw un yn ymwybodol pH yw falle faint mor sur yw uwch bwyd chi. Felly, ni'n gweld gyda pH yn uchel, mae'r emulsiynau yma gyda rif G yn weddol isel, a wedyn wrth ni wneud nhw yn fwy sur, mae'r rif G yma yn codi llawer iawn. Ond ni'n gweld bod y maint y dropledu yn aros yn gyson. Ac wrth ni edrych ar yr lluniau cryo SEM yma, felly mae'r pH 4 ar y top a pH 6 ar y gwylod, a wnaethon ni dechrau weld bod mwy o'r microfibrillau cellulose yma yn glynu at yr gwyneb y dropledu yma, a wedyn gyda pH yn uwch pH 6, ni'n gweld bod hwnna ddim yn digwydd mor gymaint. Felly, oedd hwnna wedi rhoi cwpl o clues i ni amdano beth arall i edrych amdano yn y system yma. Ond wnaethon ni ffindo bod tair effaith wahanol yn digwydd fan hyn, felly mae'r graff fan hyn yn dangos faint yr gwefr sydd arno'r protein yma, basically. Felly, ac gan bod yr protein ar wyneb y dropledu yma, mae hwnna'n sort of rhoi mae'n rhoi syniad i ni amdano'r gwefr sydd ar y dropledu. Felly, rownd pH 5 ar y graff chi'n gweld ar y gwylod fan hyn, mae hwnna yw ble does dim llawer o gwefr ar y dropledu. Achoson ni, does dim gwrthyrriant falle rhwng y dropledu a maen nhw'n tueddu symud at ei gilydd, a mae hwnna yn codi y rif G yma. Yn ail, does dim gwefr ar y protein, a mae hwnna'n meddwl bod y proteinau yn dod mas o'r hydoddiant, a maen nhw'n troi yn grynynnau solid, a mae hwnna'n arwain at rif G uwch hefyd. Ac yn trydydd, yn gweithio yn pH 6, mae'r protein a'r ffibr, maen nhw ddoi gyda gwefr negyddol, felly maen nhw'n tueddu gwrthyrru ei gilydd, ac wrth ni lleihau pH y system yma, ni wedyn yn dod i system ble mae'r protein gyda pH positif, a mae'r cellulose gyda pH negyddol, a mae'r pethau yma wedyn yn atynnu at ei gilydd. A mae hwn yn meddwl bod y dropledu yn falle stuck yn ei lle bach yn fwy sy'n arwain at rif G lot yn fwy. Felly, fi'n gobeithio fi wedi dangos i chi pwysigrwydd emulsiynau yn y maes bwyd ac mae fe'n bosib i defnyddio microfibrillau cellulose gyda protein mwyn sefydlogi emulsiynau, ac yn ola fi'n gobeithio bod fi wedi dangos sut allai'r emulsiwn yma cael ei tiwno mwyn cael ystod eang o ran gwead yr emulsiynau yma. Hoffwn i ddiolch i'r holl grwpiau wahanol sydd wedi cefnogi fi yn yr gwaith yma, ac hoffwn i ddiolch i chi am eich sylw.
gen i gwestiwn, lle, ti'n gwybod, beth sy'n gyrru'r angen i bwydydd fod fel man, pam bod angen, pam bod ni'n disylwyn mayonnaise sy'n solid elastic mewn ffordd. A ni fel pobl sy'n brynu'r bwyd sy'n gyrru hynna nes am bwrpas mwy pwysig? Na, ie. Dyna beth mae'r cwsmeriad moyn fel arfer, dyna beth maen nhw wedi dod i ddisgwyl o'r fersiwn traddodiadol o'r bwyd falle. Mae cwmnioedd mae'n neud y mor hawdd sy'n bosib i symud i'r bwydydd fel sy'n vegan, fel bod ni'n gallu. A y ffordd gorau yn neud hwnna yw i sicrhau bod nhw mor agos ag i'r system gwreiddiol. Yn bosib sy'n agos lle oedd y citrus fibers yn gysol a ti'n defnyddio'r fruit. Ie. Oedd yn agos, arno concentrated penodol o'r fruit, mae bron fel newid byd yn oedd y phase transition rhwng y pwyntiau. Oes unrhyw waith yn cael ei wneud mewn i lle mae'r pwynt mae'r fruit yn cyrraedd pwynt, lle mae'r newidiad yma mor siarad? Ie, so mae fe'n weddol cymhletol, dim gwaith o fy'r amser i egluro yn llawn falle, ond beth ni'n credu sy'n digwydd yw bod mae'r protein fel arfer yn glynu at yr rhyngwyneb yma lot yn gyflymach, achos maen nhw lot yn llai, maen nhw'n hydawdd, a mae'r ffiber yma yn cymryd bach mwy o amser yn mwyn glynu i'r dopledu. Wrth ni defnyddio faint isel o'r protein, mae fe bach yn fwy cymhleth. Ni'n credu falle bod yr protein yn stopio yr ffiber rhag atynnu i'r dopledu, ond yw'r faint o protein ddim yn digon uchel er mwyn lleihau yr tensiwn arwynebol y system. Felly ni ddim yn gweld yr effaith ar y dopledu eto. Larry. Diolch yn fawr iawn i ti am sgwrs yna. Rydyn ni feddwl mewn ffordd wahanol o'r wrth mynd eto lle hoff bwydydd. Ydyn wedi am yr ansawdd mewn ffordd, y teimlad, ond oes yna hefyd gwaith yn cael ei wneud efo sut mae hwn yn ymharu neu newid y blas? Ti'n sôn am pH, ond oes yna fewnbwn gen arbenigwyr mewn coginio neu bwydydd o ran blas? Oes, yn sicr. Wel, ddim ar gyfer yr maint yma, fi ond yn gweithio ar ffiseg y system, ond yn gyffredinol yn yr cwmnioedd bwyd bydd pobl sydd yn gweithio arno sut mae fe'n blasu, mae da ni chefs sydd yn gweithio, ni'n trio cael persbectif nhw ar sut mae'r bwydydd yma yn coginio, os ych chi yn coginio nhw. Mae'r protein tato yma yn gwynto'n erchyll a bydda angen paso fe ymlaen i rhywun arall mwyn sorto hwnna mas yn gyntaf, ond yn sicr, mae fe'n rhywbeth i meddwl amdano fe. Na'n gwestiwn mynd i'n gyfrifiadur. Dwi'n mynd i barod gyda geliau diolegol. Dwi'n cymryd bod cynodiadau calsiwm ar enghraifft ddim mor bwysig oherwydd coesdiwedd ar y selwlos. Ond ydy calsiwm yn cael effaith ar agwestiwn yw, mae'r chwyneb hydrated yn weddol sensitif i dymheredd. Mor bwysig ydy i gael y dymheredd yn gyson, a wedi'r gyfer os da chi fel cegin, mae'n dweud bod dymheredd yn rhywbeth na beth os chi rheoli nawr. Ie, felly mae'r microfibrillar cellulose, dyn nhw ddim yn ymateb llawer i tymheredd, felly hwnna'n un o'r manteision o defnyddio fe. Gyda tymheredd, chi'n sychu eich system, felly mae pethau fel yna sy'n mynd i digwydd, ond mae hwnna'n digwydd gyda holl math o pethau. Ynglyn â'r cwestiwn cyntaf, mae gwefr ar y protein a bydd defnyddio calsiwm neu holl fath o helenau yn cael
y effaith o ran sgrinio yr atyniad neu'r gwrthyriad rhwng y system yna, quite sut mae calsiwm yn penodol yn effeithio'r system, dwi ddim yn siŵr. Na, felly gan i ddiolch i Ian eto. Dwi ddim wedi gweld Oliver yn dod i mewn, so dwi'n cymryd ei dyna ni o ran papurau. Egwyl bach o chwarter awr. Oce. So, diolch i ddau siarad wrth wedi bod, a nawn ni aros chydig bach i weld sgil. Mae yna gyfle i gael paned cyn bod Oliver gobeithio yn ymuno gyda ni, felly na i annog chi gyd i aros os newch chi, bod chi'n manteisio ar y coffi a'r te sydd ar gael. A wedyn, falle fydd Elin yn dod o gwmpas ac yn bachu ambell un ohonoch chi ar gyfer y cyfweliad pe byddwch chi'n fodlon, bydd hwnna'n gret. Ond newn ni ail ymgynnull mewn gobeithio, ddim yn rhy hir, ryw 10 munud, quarter awr, a rhoi cyfle i Oliver. Ond diolch fawr iawn i Ian ac i Elin am eich cyflwyniadau. Os ga i weid, cyflwyniadau rhagorol, a safon y cyflwyno yn dda iawn. Safon y Gymraeg yn wych hefyd, felly llongyfarchiadu'r ddau ohonoch chi, wir wedi gwerthfawrogi. Oh, my name is